Safi kabisa. Poa kabisa. Naweza nikaenda. Kuza turi kumwe na Akagama Quartier kuri na mbere kuri kazi. Murakoze cyane, kandi nanjye numva umunezero mwinshi kubona mwaje kunegera ibintu kabisa bitanga ingufu kandi byerekana yuko Abarundi bose bari inyuma yacu. Arakaza muje kwitegurira inkino za nyuma za CAN. Twabaheruka twikarishya, no munsi tuvuge ko mu minsi yari haciye hari akandi karusho muzanye. Kategereza kuba akarusho kubera urabona ko tutaba mu gihugu, kandi iyo tuba twagiye ntituba twagiye kwicara, tuba twagiye kugira dukore, dushimishe imigwi yadushimiye kugira tujye kwikorera. Urumva ntituba twagiye kwicara, tuba tuzanye akandi karusho kugira turabe mu gihugu cyacu natwe dushobora gushikana ku ntambwe Umurundi wese yifuza kandi akanezererwa. Harimo abakinnyi bashasha bagera kuri batanu, nkawe arakaza hari icyo bazi? Je icyambere novuga ko nombeshe kabisa abakinnyi nabonze, mugabo n'umunezero udasanzwe kubona yuko Burundi bufise abakinnyi ku mihinga yose y'isi. Urumva bisigura yuko Burundi ari igihugu, naho abantu benshi bagikenera, mugabo gifise abantu benshi bari mu mihingo myinshi kandi bashobora kugifasha no kukidugiriza idarapo. Kuwa gatanu mufise match n'umugwi Aigle Noir watwaye ibikombe byose bikenerwa ku gataka k'u Burundi uno mwaka. Urukino ku bwawe rwotumira iki ku Barundi? Icyambere navuga ku Barundi, kwanza urabona ni abana b'igihugu bose bahuye, mugabo icyambere bamenye ko hariho différence nini entre équipe nationale n'umugwi. Urabona kandi équipe nationale ko yitegurira urwego ruhambaye rwo kuja ku nkino mpuzamakungu. Hamagara gusa Abarundi yuko boza gusa bakadufata mu mugongo ama bakadusengera, nicyo gikuru, tugashira ingufu hamwe, kubera iyo tuzoba tugiye ntizoba tuba abakinyi gusa, zoba ari igihugu cyose kizoba kigiye kugira turabe yuko amateka y'igihugu ahinduka, tukabasha tukaduza n'ibendera y'igihugu cyacu ibarutse. Tugushimira kazi. Nanjye ndabashimiye cyane, Imana ibayisakire. Asante.